Allah'tan dilerim. Benim için hiç sormayın. Ben de yakında Konya'da geldim. Hastalandım, çıktım geldim. Siz kendinize bakın, bize bakmayın. Kendinize çalışın. Yere muhtaç olmayın. Çokça selam söyleyin. Hepsine de selam söyleyin. Yeter. Kapat hadi mahalleni. Direkt bak, direkt, direkt bak. Direkt, direkt bak. Bele bele, Vera mi lacê apik de mi rê vajî. Yok, sen ben bana. Vajê tenî mendo nayê. Vajê meşe meşe, vajê xo rê, dostê ma çinê, kedele dişmenê, ke ser de ma de qalî bike, ma sirê kardî bi ra birnenê qedayê. Axay, axay, tenî mendo kere de qedayê. Ke nay, tiyo bas xo kar hawe ke, nika tay zeyrîn değil kar hawe ke, çalı çadır lorikî nêverdinê qeda.